Cada 11 de novembre a Naramon, l'associacion des Amis de la Sant Martin organiza una fièira grandassa emé tres temps fòrts. Lo passa-carrièra de matin, la fièira artesanala e lis animacions de mestièrs de passatemps. Aquest an, lo passa-carrièra presenta una ronda di mes. D'associacions divèrsas representan un mes emé de costumes e objèctes que i son associats. La diversitat e la riquesa dis activitats explican l'atractivitat d'aquela fèsta. Avèm bastit la fièra de Sant Martin emé tres partidas. La premiera, es segur, es la fièra. I a mai de 120 comerçants que venon. Lo segond es li vièlhs mestièrs. Dins le vièlh quartièr d'Aramon, entorn de la glèisa, avèm mes li vièlhs mestièrs. E, enfin, la partida la pus bèla, enfin, la pus, lo monde ven mai nombrós, es lo passa-carrièra. Lo passa-carrièra que se desbana tot autorn dau vilatge. Lo matin, i a li badaires dau matin que venon veire ce que i a de la fièra. Pièi, i a aqueli que venon veire lo passa-carrièra, son, i en a 2, 3000. E l'après-dinar, i a de gents que venon de manjar un mossèu, qu'an lo bedelet ben plen e que dison: "Ben, monta-ne'n après dinar", e venon a Aramon, e aquí va i aver 10 000 personas. Poisson d'avril. Exclamation utilisée pour révéler à une personne victime d'un poisson d'avril qu'elle vient de se faire piéger. Aquela fièira en Aramon remonta au sègle XVI, mai es solament en 1995 que quauquis Aramonencs, emé entre eli Joël Martin, prenon l'iniciativa de reviscolar la fèsta de la Sant Martin. Se recampan sota lo nom dis Amis de la Sant Martin. Mai lis inondacions de 2002, que faguèron cinc mòrts, remeton en question l'engatjament dis organizators. La fèsta es menaçada d'abandon. Pasmens, Joël Martin se carga de manténer la fièira maugrat la tragedia recenta. Per la Sant Martin de 2002, 10 000 visitaires venguèron. Lo desfí de faire tornar viure Aramon es relevat e despuei, la fièira se desemplena pas. Per lo passa-carrièra, totes lis ans, cambiam lo tèma. Alòrs, en 20 ans, avèm fach toti causas. Avèm fach l'escòla, avèm fach li mestièrs dau Ròse, avèm fach la vida dis òmes, avèm fach plen de causas e aquesta annada, lo tèma es li mes de l'annada. En Aramon, l'annada comença en novembre, perque i a la Sant Martin. Pièi, en novembre, es la Sant Martin, avèm vist la carreta de Sant Martin. E pièi, lo mes de decembre es la Novè. Lo mes de genièr, avèm vist li Reis Mages. Lo mes de febrièr, avèm vist lo Carnavau. Au mes de març, i a eu la commemoracion de la mòrt de Mistrau. Pièi, au mes d'abriu, i a agut lo pèis d'abriu, emé li pichòts qu'avián li canas que pescavan. Per lo mes de mai, i a agut la montanhada dis abelhas. Pièi, en junh, la fèsta dis escòlas. En julhet, lo 14 de julhet, emé la Revolucion. En mes d'agost, i a agut li pescaires de l'escòla de la riba de la Ciotat. I a agut li targaires d'Arle, emé li diferenças entre li targaires d'Uròs, de Lion, de Sèta, i a mai de diferenças. En setembre, la rentrada de l'escòla, pièi li vendémias, i a agut la confrariá di Còste d'Uròs, e pièi lis olivas, tot aquò e tot aquò. Aqueste matin avèm desfilat emé li... Li tamborinaires. Oui. Voilà. Canta Cigala du Pontet. Voilà. Avec Canta Cigala du Pontet. Èra per octòbre. Emé Canta Cigala, lo tèma, lis olivas. Septembre emporte les ponts pour tarir les sources. Sei Mireille Saladin. De qué fasètz aquí? Avèm fach de matin un bèu desfilat dins li carrièras d'Aramon. E aqueste ser anem faire un pauc lo marcat, perque lo matin avèm pas lo temps de tot veire. Après lo passa-carrièra, li visitaires pòdon barrular entre li tauliers dau mercat. De produchs artesanaus e locaus de tota mena i son venduts. Mai la fièira contunha de batre tanben a quauqui pas dau mercat, emb una mòstra viva di mestiers ancians. Son un vintenat de talhiers e n'avèm fach una seleccion qu'anam vos presentar tre ara. Un talhier sus lo cafè nos mòstra lis etapas dau torratge artesanau. Après aver caufat li grans dins un tambor, lo torrefactor li vueja dins un molin de cafè. Podèm ja sentir sa sabor. Es ara l'ora de lo metre en cafetièra e de lo degustar. L'amolaire e tornejaire sus bòsc se deu d'èstre precís, emb un trabalh de copa qu'exigís una constanta atencion. Aquí, lo tornejaire amolaire rabòta sa pèça e la talha finament emé son torn de bòsc. Es mèstre de si gèsts e seguís la velocitat de sa maquina. Lo terralhier, que se ditz tanben olier, trabalha l'argèla emé l'ajut de son torn de pè. Deu utilizar son pè sus lo volant per mestrejar la velocitat de sa girèla que ròda sota son escultura. Un obratge que demanda fòrça finessa e paciéncia. Lo fabre, dins aqueste talhier artesanau, utiliza sa man senèstra per noirir lo fogau e de sa man drecha ten son tròç de metau que fai caufar sus lo carbon. Emé son martèu, fai lo fargatge sus un enclutge, pièi deforma e faiçona sa pèça emé lis estenalhas de farga. Un fabricant d'escobas artesanalas prepausa d'otís per masca, mai tanben e subretot per li que vòlon s'assajar a l'escobada a l'anciana. Li brancas que recampa, liga e copa venon dau bruch. Un còp obtenguda la basa, lo fabricant i planta lo margue. Lo trabalh de talhaire comença per la formacion d'un motiu au credon dirèctament sus la pèira. Pièi, aqueu motiu, dessenhat per lo talhaire, es mes en relèu. Se fai emé l'ajuda d'otís divèrs, coma de cisèus, ponchas e ponçons, que la talhairitz aquí bacèla emé una masseta. L'alambic que vesètz aquí permet de destillar la lavanda, tanben sonat espic dins son usatge medicinau. Après lo caufament emé la vapor, l'òli de lavanda passa per lo còu, pièi es refrejat per l'aiga dins lo serpentin e passa enfin per l'essencier. Lo triaire de gran atriva lo monde. Aquela maquinassa anciana neteja e dessepara li marrits di bòn gran e cerealas. Lo triatge ven pièi per diferenciar lis elements segon sa talha. Un exemple de triatge emé l'espeuta pichona, fòrça consomada en Provença. Eissut d'un grop que fabrica de sagèths e d'arcs, aqueste talhier presenta de placas de malha. Servís d'aparar una armadura, coma aquí onte l'artesan radoba un gant qu'après cordurarà la malha au teissut. Demanda pauc de tecnica, mas fòrça reflexion e paciéncia. Un anèu deu èstre ligat emé quatre autri anèus, aquò solidifica la malha. Lo bèu mestier de panieraire nos a toti tocats dins lo poèma Mirèio de Mistral. Aquí, un panieraire d'origina alsaciana fabrica emé d'amarina d'objèctes de tota mena. La part màger a una estructura de castanhièr e un adobatge de vege. Banastons de farda, de lenha e de culhida florisson a l'entorn de l'artesan. Mercé a la lana porgina per la feda, valent a dire lo moton, la fialairitz pòu concebre de grumèus e ansin fabricar de vèstits de lana. Aquí es l'etapa dau cardatge. Un còp cardada, podèm prene de tròç de lana per començar de l'afielar. Fau l'estirar plan plan tot en l'enrolant. Lo fièu deu èstre de mai en mai fin, mai per facilitar lo trabalh, utilizam un fus, un utís que permet d'anar mai lèu per la rotacion d'un tròç de lenha que lo pes es associat a la finessa dau fièu. En calligrafia, emé lis èrbas mineraus e coquilhatges, obtenèm una podra que mesclam a de blanc d'uòu o de gras de peis. Donan una pasta que pòu servir a l'enluminadura di pergamins. Nos fau alòr una pluma talhada per un ganivet o un calamer fach siá de canèu, siá de sambut. Quora fasiá una tasca o una error, lo monge que decorava lo libre la podiá escondre, la recubrir emb un dessenh. Mai de còps, utilizava la fuèlha d'òr emé l'ajuda d'una dent de singlar per aliscar l'element. Una manifestacion coma aquesta fièira s'organiza sus tota una annada. En fach, cada 11 novembre, de ser, la còla organizairitz comença de chifrar la fèsta venenta. I a 20 ans, èran sonque 2000 visitaires. Ara son cinc còps mai nombrós de venir profiechar dis animacions. Una capitada per aqueste vilatge que revendica un dinamisme sociau e culturau fòrt, emé doas fèstas grandas l'an. Mai per la Sant Martin, faudrà esperar lo 11 novembre de 2018. Es occitan, es una causa qu'ai defendut tota ma vida, una cultura qu'aimi. Es intoleréncia, es quicòm que supòrte pas, quand òm supòrta pas l'autre e si diferéncias, es pas possible. Serà uèi per la fèsta de la Sant Martin que recampa un molon de gents de tota origina, de tot atge, e tot aquò en Provença.